Yawng a lu ai nhtoi rai u ga, ngu na yawng hpe shawng nnan shakam ai re. Dai ni anhte laban nhtoi online mungga a matu, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe e rau sha rai na, anhte chyawm myit sawn sumru lu na matu, shawng nnan mungga hpe hti na re. 2 Samuela laika, daw kaba 9, daw kaji 3, 6 kaw na 8 du hkra hti na re. Bai hkawhkam wa gaw, Karai Kasang a myit ra ai hku hte maren, ngai chyeju htang na, Shawlu a amyu matu langai ngai naw n nga a ni, ngu nna san wu yang, Ziba gaw, Yonatan a kasha lagaw hten ai langai mi naw nga ai, ngu nna htan wu ai. Shing rai, Shawlu a kashu, Yonatan a kasha, Mefiboshet, Dawi kaw du nna, shi a man e dimyawm dagup nga ai. Dawi mung, Mefiboshet e, ngu nna hkap shachyen shaga wu yang, shi gaw, Na a mayam nga nga nngai, ngu nna htan wu ai. Bai Dawi gaw, Hkum tsang et, na nwa Yonatan a matu ngai nang hpe teng teng chyeju htang na de ai. Na nji nwa Shawlu a ga dajawk mahkra ngai nang hpe bai jaw na de ai. Nang gaw nye a sha ku hta tutnawng sha nga lu na rai ndai, ngu wu ai. Shaloi Mefiboshet gaw, Ngai zawn rai dam ai gwi chyasi hpe nang madu mada mu na gaw, ngai na a mayam hpa hkaw ai wa rai nga a ta? ngu nna bai nawku let htan wu ai. Mefiboshet mahtang, hkawhkam a kasha majing zawn shi a sha ku hta sha nga lu ai. Anhte dai ni na ga baw hpe e, masha langai a ndai manu hte seng nna, anhte rau sha rai na, chyawm myit man sumru sa wa ga. Dai ni anhte shawng nnan manu ngu ai ga si a lachyum hpe anhte chyawm ndai hpe e myit yu ai shaloi, dai ni ndai manu ngu ai ga si hpe e, anhte masha malawng gaw ndai ga si a lachyum hpe grai rai na akyu rawng ai, manu dan ai, ndai hpe e manu n lu daw dat ai, ngu ai, ndai ni hta anhte jai lang ai. Nkau mi a matu gaw, ndai manu dan ai ngu ai lam ni hpe e, masha langai a myit jasat ndai ni hta e, ndai hpe madung dat ai lam hta, ndai lam hpe e madung dat ai, manu shadan ai, kaga masha ni a matu gaw, kaga marai langai mi tinang grai rai na, hkungga ai, ndai marai langai ngai a, shi hpe e tsun ai, hpaji jaw ai, dawdan ya ai lam ni hpe, tinang a prat a matu grai rai na, manu shadan ai ngu ai, ndai lam ni hpe e, manu shi a ndai manu dan ai lam hpe, lachyum shapraw ai ngu ai lam hpe ndai kaw mu lu ai re. Dai ni anhte ndai manu ngu ai, manu dan ai ngu ai ndai ga si gaw, kaja nan anhte yawng gaw ndai hpe hkap la da ai gaw, mi yat sum lai mat wa sai hte maren, akyu rawng ai, ndai grai ahkyak ai ngu ai ndai lam rai nga ai hte maren, dai ni anhte shinggyim masha ni yawng a matu, tinang gaw ndai manu dan ai ngu ai lam hpe e hkam la ai lam gaw langai hte langai n bung ai ngu ai lam hpe mung mu mada lu ai. Nkau mi a matu gaw hpaji hpe manu shadan ai, nkau mi a matu gaw ndai ja gumhpraw hpe manu shadan ai, nkau mi a matu gaw ndai ahkaw ahkang, ndai power, tinang gade ram mi shara lu ai, shara lu jaw ai ngu ai lam ni hpe, ndai hpe manu shadan ai ngu ai lam hpe ndai kaw mu lu ai. Rai yang, dai ni anhte a ndai ahkying aten hpe yu ai shaloi, anhte a ya na zawn re ana yawga, ana zinli byin taw nga ai shaloi, masha law law gaw hpa baw hpe manu shadan wa i nga yang, dai ni anhte gaw hkam kaja lam a matu anhte ndai hpe manu shadan ai, grau rai na anhte ndai hpe e, ndai asak lu hkrung na matu, ndai lu ai sha ai hpe manu shadan ra ai, hkam ja hka chye nga ra ai ngu ai, ndai lam ni hpe anhte manu shadan chye wa re ai. Grau rai na, anhte ya masha law law a myit hta grau rai na ra sharawng ai, yawng ndai hpe e ahkyak shatai ai lam langai gaw, ndai ana zinli a matu, yawga hpe e atsawm sha rai na, ndai hpe shamai ya lu ai, ndai hpe si ya lu ai, ndai si hpe grau rai na, anhte masha law law gaw ndai hpe ra sharawng ai. Hpa majaw nga yang, ndai si lu jang she, anhte yawng a matu, mi na hte maren, anhte wang lung wang lang rai na, lu hkawm na, lu sa na, anhte galaw mayu ai magam bungli ni hpe anhte ndai hpe e n hkrit n tsang rai na, lu galaw na re ai majaw, ya na anhte a ndai aten hta anhte a matu ahkyak ai lam, anhte grai rai na manu shadan ai lam gaw, ndai si re ngu ai lam gaw, anhte a matu ndai ahkying aten masha a hkap la ai mabyin masa kaw mung, ndai gaw ahkyak ai ngu ai lam hpe ndai gaw mu lu ai re. Anhte ga shadawn nkau mi, ndai hpe e langai mi hpe jaw mayu ai lam langai gaw, anhte yawng gaw, ndai lai wa sai aten hta, ndai shaning na na rai ai rai ni hpe e, dai ni na ahkying aten hta, ndai hpe mahkawng ai, manu shadan ai lam, ndai ga shadawn, ndai shi hawng arung arai ni hpe anhte malung gaw, ndai hpe e, grai rai na manu shadan ai aten mung rai nga ai. Ndai arung arai hpe e anhte yu ai shaloi, ndai ga shadawn dai ni anhte masha malawng gaw, ndai hkrang pan sumla, ndai baji ni hte seng na, ndai hpe e grai rai na manu jahpu grai jaw let, ndai hpe e jaw na, ndai hpe mari ai, zing ai, manu shadan ai lam ni hpe anhte mu mada lu na re. Ndai arai gaw, ndai hkrang pan gaw, manu grai shadan ai ngu ai lam hpe, lai wa sai aten hta anhte n chye shaloi, ndai manu rai gaw, anhte jahten ndai rai, masa shara kaw sha dai ni anhte ndai hpe tawn da ai, kabai da ai. Rai timung, ndai rai ndai gaw grai rai na manu dan ai ngu ai hpe e, ndai arung arai a manu hpe chye ai wa a lata kaw du mat wa ai shaloi, ndai gaw grai rai na manu dan ai ngu ai lam hpe, manu jahpu ndai hpe e dan mat wa, lu mat wa ngu ai lam hpe anhte ndai gaw mu mada lu ai. Dai majaw, arung arai ngu ai hpe mung yu ai shaloi, ndai gaw, n chye shaloi gaw, ndai gaw grai dingsa sai, rai re ai, hpa manu n dan sai ngu na, anhte grai rai na shara mi kaw kabai da ai rai timung, ndai a manu hpe e chye ai ni a lata kaw du mat wa shaloi, ndai rai gaw mi na hte maren raw sha rai timung, hpang de gaw ndai rai ni hpe e kadai n lu la hka, n lu jahten hka, ndai hpe e grai shim ai shara kaw e, ndai hpe atsawm sha rai na zing ai lam ni hpe galaw ai lam gaw, manu ngu ai lam hpe anhte ndai hpe e shadan ai ni a ntsa kaw mung madung re ngu ai lam hpe ndai kaw mu lu ai. Rai yang, dai ni anhte shinggyim masha ni a manu shadan ai lam ni hpe anhte matut na yu ai shaloi, anhte shinggyim masha ni malawng gaw, dai ni mi na tsun mat wa hte maren, langai hte langai a manu shadan ai lam hpe e anhte n bung na re. Rai yang, dai ni anhte a masha ni a myit hta e hkumhpraw grau lu ai wa gaw grau manu dan ai i? Shing n rai, arawng aya lu ai wa gaw grau rai na manu dan ai i? Gara hku rai na, dai ni anhte ndai hpe mu mada lu ai kun? Ga shadawn dai ni anhte mungdan kaba ni a ndai ginsup ninghkring hte ndai gumsan magam wa a ndai lam ni hpe anhte shingdaw yu ai shaloi, dai ni ndai aten hta anhte malawng gaw ginsup ai ni hpe e grai rai na, hkumhpraw manu law law shanhte lu ai, shanhte hpe jaw let, shanhte hpe grai rai na manu shadan let, anhte ginsup ai lam ni hpe anhte yu ai. Shanhte ndai ningtawn ai, ndai ginsup ninghkring ni rai timung, kalang kasup jang shanhte dollar, shanhte na matu gaw sen gade, wan gade ngu na shanhte lu ai, ngu ai lam hpe dai ni anhte mu mada lu ai. Dai majaw shanhte grai rai na lu su ai ngu ai lam ni hpe dai ni anhte shanhte a lam ni hpe e anhte hti ai shaloi, yu ai shaloi, anhte ndai kaw mu mada lu ai. Bai, dai ni mungkan hta e anhte woi awn ai, ndai mungkan hta e dai ni ndai ningbaw shara kaw tsap taw nga ai gumsam magam ni hpe e anhte bai rai na yu ai shaloi, ga shadawn dai ni American mungdan a ndai gumsam magam wa gaw, shi mung masha, shi a mungdan masha ni shi hpe e myit hkrum ai hte, dai ni shi ndai hpe lata hkrum sai. Bai rai na, lata hkrum ai a majaw ningbaw tai wa ai shaloi, shi gaw mungdan a matu grai rai na, ahkyak ai lam ni hpe shi dawdan ra ai, hparan ra ai, ahkyak ai masha langai re ai. Ga shadawn shi a mungdan, dai ni American mungdan a majan gasat na ngu ai lam ni hpe e galaw ai shaloi, ndai shi galaw ai lam gaw, shi a mungdan masha a matu sha ndai gaw, akyu, ndai kaw sha hkra ai n re ai. Mungkan masha yawng kaw e ndai gaw hkra ai re ai majaw, mungkan masha ni yawng gaw, ndai American mungdan ni hpa baw dawdan dat ai, hpa baw galaw dat ai, ngu ai lam ni hpe yawng gaw galoi mung maja let yu ra ai ngu ai lam hpe, dai ni anhte ndai hpe e mu mada lu ai. Rai yang, ja gumhpraw hku rai na, ndai American mungdan a gumsan magam wa a, ndai shi a lu ai shabrai hpe e anhte yu ai shaloi, shi gaw laning mi hta ndai sen 4 jan, ndai ram e shi ndai hpe, shi a ndai shabrai shi lu ai. Rai timung, ginsum ninghkring langai mi a, ndai shanhte a lu ai gaw, wan hku rai na, shanhte law law ndai htam, 13 hku rai na shi lu ai, rai ai jang gaw, ndai lahkawng hku, marai lahkawng a lam hpe e anhte yu ai shaloi, ginsum ninghkring gaw ja gumhpraw grai lu ai. Ndai a lu ai lam gaw grau ahkyak ai i? Bai rai na, American mungdan a ndai gumsan magam wa a, shi a ndai gumhpraw gaw shi gaw nau n lu ai. Rai timung, shi a ndai ahkyak ai, shi a manu dan ai, shi a dawdan ai, shi a ndai shara ngu ai, ndai power hpe e, ndai hpe yu ai shaloi, shan lahkawng a n bung ai lam ni hpe anhte ndai kaw mu lu na re. Dai majaw, dai ni ndai lahkawng kaw e, arawng aya i, ja gumhpraw i, hpaji i ngu ai lam hta anhte yu ai shaloi, dai ni masha a ndai hkap la ai kaw e madung re ngu ai lam hpe anhte ndai kaw mu lu ai. Rai yang, dai ni anhte langai hkrai a sak hkrung lam hpe e anhte matut na yu ai shaloi, dai ni anhte rai yang gaw, mi yet na zawn re, ningtawn ai mungkan hta grai gumhkawng ai ginsum ninghkring, bai na ndai gumsan ni na daram gaw anhte shabrai n law ai, arawng aya anhte n lu ai, shanhte na daram anhte gaw grai rai na, ndai shara shagu kaw e ahkyak lapau hku rai na, dai ni anhte, shanhte na daram mung, anhte n nga ai, n lu ai. Rai yang, anhte gaw manu n dan sai i, ngu na, dai ni anhte ndai hpe e myit na zawn re gaw nga ai re. Rai jang gaw, dai ni mungkan a masa hku rai na yu ai rai yang, ndai gaw rai na zawn zawn gaw, dai ni anhte nga ai. Rai yang, dai ni anhte ndai hku rai na mu mada ai mungkan hta e, anhte a kashu kasha ni hpe, dai ni kaning hku re ai, manu dan ai lam ni hpe, anhte jaw na kun ngu ai, ndai lam ni gaw, anhte a matu grai rai na, ahkyak ai lam madung rai wa sai ngu ai lam hpe, anhte mu lu ai re. Anhte dai ni manu dan ai, ngu ai lam ni hpe e, ndai hpe yu ai shaloi, anhte a matu mu mada ai lam langai gaw, dai ni masha hkap la ai wa a ntsa kaw she madung re ngu ai lam gaw, dai ni anhte a matu ndai gaw, ning n ning ningdang ai lam langai re ngu ai lam hpe, ndai hpe tsun mayu hku re. Bai matut na, dai ni anhte mi yet na hti mat wa ai, 2 Samuela laika daw kaba 9 kaw e lawm ai Mepiboshe a lam hpe anhte matut na, ndai hpe yu yu ga. Mepiboshe a lam hpe e anhte yu ai shaloi, shi gaw Yonatan a kasha re ai, bai hkawhkam Shawlu a ndai kashu re ngu ai lam hpe anhte ndai hpe yawng chye ai rai nga ai. Anhte Mepiboshe a lam hpe yu ai shaloi, shi hpe shi a ndai makau grup yin ni, shi hpe mu mada ai lam, hkam la da ai lam gaw hpa baw i nga yang, ndai Mepiboshe gaw hpa manu n dan ai. Shi kaw e lu galaw ai atsam hpa n nga ai ngu rai na, makau grup yin na ni gaw shi hpe dai hku rai na, hkap la da ai lam hpe anhte mu lu ai re. Shi garai n shangai shi yang, shanhte Israela myu sha ni a lam hpe anhte yu ai shaloi, Israela myu sha ni gaw shanhte majan gasat na sha, shanhte ya sak hkrung lam hta e nga lai wa ai, tawt lai ngu ai lam hpe anhte mu lu ai. Ya shi a kaji a lakhtak shaloi aten hta rai timung, shanhte gaw Hpilisti ni hte majan gasat ai ngu ai lam hpe anhte ndai kaw mu lu ai. Shi a kaji gaw Hpilisti ni hte majan gasat ai zawn, maga mi hta gaw Dawi hkawhkam hte shi ndai hpe e n ru ra ai, shi ndai shi hte mung gasat ai ngu ai lam hpe anhte ndai kaw mu lu ai re. Hpa majaw nga yang, Dawi hkawhkam hpe ndai mung masha ni gaw grau rai na, tsawra ai, shi hta e grau rai na, shanhte gaw ndai grau ram ai, grau rai na shi hpe e shara jaw ai ngu ai, ndai hpe e shi a mu mada ai lam re ai majaw, shi ndai Dawi hpe shi n ju ai, nawn ai ngu ai lam hpe anhte ndai kaw mu lu ai re. Rai yang, dai ni ndai hku rai na byin ai aten hta, shi a kawa Yonatan hte bai rai yang gaw, Dawi hkawhkam gaw grai rai na, tsawra ai, hku hkau ai manang re ngu ai lam hpe, anhte ndai Chyum laika hta hti yu ai shaloi mu lu ai. Grau rai na, shi a kawa ndai Yonatan gaw Dawi hpe e, shi a asak hpe makawp maga ai, asak hpe e shi ndai hpe e lawt na matu karum ai, lai wa sai ngu ai lam hpe anhte mu lu ai re. Hpang de, ndai shi a kaji hte kawa gaw Hpilisti ni hte majan gasat ai hta, ndai gaw asak sum mat wa na, Dawi gaw Israela myu sha ni a hkawhkam tai wa sai. Tai wa ai shaloi, ndai kaw e, ndai Mefiboshet hte shi a amyu ni gaw, anhte hpe Dawi hkawhkam gaw shi hkawhkam tai wa jang, anhte hpe gasat na, anhte hpe yung sat na, ngu ai, ndai hpe e shanhte myit la nna, hkrit nna, ndai shi Shawlu hte seng ai araw arat ni gaw hprawng ai ngu ai lam hpe anhte ndai Chyum laika hta e mu hti lu ai. Dai majaw, Mefiboshet gaw manga ning ram ndai rai sai re ai majaw, shi hpe yu ai ma woi wa gaw, shi hpe e ndai Dawi sat na ngu ai hpe e hkrit rai na, shi hpe woi hprawng ai. Woi hprawng ai kaw e Mefiboshet gaw dai gaw, galau ndai kaw hkrat rai na, shi a lagaw hten mat wa ai ngu ai lam hpe, anhte Chyum laika hta e anhte mu lu ai re. Dai majaw Mefiboshet gaw shi a asak hkrung lam hta e lagaw n kaja ai sha hten run ai hte, shi ndai hpe e kaba wa ra ai. Ndai Dawi a hpyen hpe shi hkrit ai, shi a asak lawt na matu shi ndai hpe makoi magap let sha, shi ndai hpe nga ra ai ngu ai lam hpe ndai kaw mu lu ai re. Ndai hku rai na byin ai shaloi, Mefiboshet gaw shi a myit masa, shi a myit hta e shi hpa baw rawng ai i nga yang, ngai gaw lagaw n kaja ai a majaw, ndai magam bungli ngu ai ndai hpe shi n lu galaw ai, majan gasat na matu shi n lu woi awn ai, n lu ningbaw ai, ngu nna shi hkum shi ndai gaw akyu n rawng ai, manu n dan ai ngu rai na, shi a myit hta e galoi mung shi ndai hpe shi myit ai, myit kaw e rawng ai ngu ai lam hpe anhte ndai kaw mu lu ai re. Bai rai na, anhte ndai Chyum laika kaw e anhte hti ai shaloi, asan sha rai na, mu mada lu ai lam langai gaw, shi gaw Dawi hkawhkam hte ga shaga ai shaloi, Dawi a shawng kaw e shi sit shang ai shaloi, Dawi hpe e myi man chyaw rai na shi, shaga na pyi naw shi n ging n dan ai ngu rai na, shi hkum shi ndai hpe e hkam la ai hte, shi a ndai myi man hpe ga kaw e, ndai gaw gum dagup rai na, ga shaga ai ngu ai lam hpe, ndai Chyum laika hta e anhte mu lu ai re. Bai rai na, shi hkum shi gwi jasi hte shi matut na, shadawn ai ngu ai lam hpe, ndai gaw matut na mu lu ai. Dai shaloi, anhte ndai gaw mu lu ai lam langai gaw, gwi jasi gwi ngu ai hpe pyi naw, anhte masha ni gaw mai byin jang, hkrung ai hte pyi naw, hkrung ai rai yang pyi naw, anhte koi yen na she anhte sa ai, anhte hkawm ai lam rai nga ai hta, gwi jasi rai jang gaw, ndai hpe jang anhte gara hku nan ndai hpe gaw n sawn la sai i, ndai hpe manu n shadan la sai, mu ai hte pyi naw, anhte grai tsan ai kaw na koi yen mat ai ngu ai lam hpe, ndai hku rai na hkam la ai hte maren, koi yen ai hte maren, dai ni shi hkum shi masha lawng gaw shi hpe e, dai hku na sha shi hpe kanawn masum ai, shi hpe mu mada ai ngu ai lam hpe, hkam sha ai lam hpe ndai gaw, anhte shi a ndai jai lang ai ga si kaw yu rai na, anhte ndai kaw e mu lu ai re. Rai yang, anhte ndai Chyum laika kaw e yu ai shaloi, Mefiboshet gaw shi hkum shi manu n dan ai, ngai gaw hpyen majan mung n lu gasat ai, nye a shi a amyu masha ni hpe woi awn na ningbaw shara kaw shi gara hku nan n mai byin ai ngu rai na, manu n dan ai hku rai na, shi hkap la ai rai timung, Dawi hkawhkam a matu gaw, shi Israela myu sha ni a hkawhkam tai wa ai shaloi, shi shawng nnan shi myit dum ai gaw, Yonatan a amyu shi a matu mara kadai nga ai kun ngu na, shi shawng nnan ndai hpe tam ai lam hpe anhte daw kaba 2 Samuela laika daw kaba 9 ndai gaw ningnan hti ai hte nan anhte ndai gaw mu lu ai re. Dai majaw Dawi hkawhkam gaw shawng nnan, ndai Yonatan a ndai matu mara kadai nga na kun ngu ai shi shawng nnan tam ai hte, dai ni shi ndai Mefiboshet hpe e mu tam ai shaloi, n hkrit na hte shi hpe e shara jaw ai, na kaji ndai shi a, ndai shi mi na lu da ai lamu ga ni yawng hpe bai jaw na ngu ai lam hte, bai rai na shi hpe e galoi mung, shi hte rau shat sha na matu hte, shi a kasha langai hku rai na, nta masha langai hku rai na, shi hpe e matut na hkam la ai ngu ai lam hpe, dai ni ndai kaw mu mada lu ai. Dai majaw, ndai manu shadan ai ngu ai lam hta e, masha a hkam la ai kaw, hkap la ai kaw, madung re ngu ai lam hpe, anhte ndai kaw mu mada lu ai. Dawi a matu gaw, ndai Mefiboshet gaw masha ni a man hta shi hkum shi hkam la da ai lam hta shi gaw akyu n rawng ai, gwi jasi langai zawn rai na shi mu mada hkam la ai rai timung, Dawi hkawhkam a matu gaw, Mefiboshet gaw, nang gaw Yonatan a kasha ngu ai hte nan, shi a matu gaw grai rai na, manu dan ai. Shi a ndai gaw kasha langai zawn rai na, shi ndai hpe tsawra ai, shi hpe shara jaw ai, manu shadan ai ngu ai lam hpe, anhte ndai gaw mu mada lu ai re. Dai majaw, dai ni anhte manu shadan ai, manu dan ai ngu ai lam langai hpe anhte dawdan wa ai shaloi, anhte a hkam la ai kaw dai ni madung re ngu ai lam hpe anhte ndai gaw mu mada lu ai. Dai majaw, tsawra ai, anhte kanu kawa ni e, dai ni anhte ndai mabyin ndai kaw e yu ai shaloi, Dawi gaw shi hkawhkam tai wa ai shaloi, shi a mai kaja lam, shi hkum shi ndai, shi a manu shadan ai lam ni hpe mung, anhte ndai kaw asan sha rai na, mu mada lu ai lam langai gaw, shi gaw manang kaja kaw e atsawm sha rai na, shi tsap ai, shi a myit jasan ni hpe yu ai shaloi, ga sadi dung ai langai re ai, ngu ai lam ni hpe mung, anhte ndai hpe mu mada lu ai. Grau rai na, shi tsun ai lam langai gaw, Karai Kasang a myit ra ai hku hte maren, chyeju htang lu na matu ngu na, chyeju hpe mung shi ndai hpe chye htang ai, manu chye shadan ai, n malap ai ngu ai, shi a myit jasan ni hpe ndai kaw e mu mada lu ai re. Dai majaw, dai ni ndai lam ni hpe e anhte yu ai shaloi, dai ni Dawi shi ndai hkawhkam ngu ai ndai kaw e shi hku rai na byin wa ai shaloi, shi a mai kaja lam ni hpe e shi ndai hte e atsawm sha rai na, shi a ahkaw ahkang, shi lu ai lam ni, shi manu shadan ai lam ni hpe mung, ndai kaw tatut madun mat wa ai lam hpe ndai mabyin kaw mu mada lu ai. Dai ni ndai mabyin hpe e yu rai na, dai ni anhte hpe hkawhkam rai nga ai Madu Yesu mung, anhte hpe maren sha rai na, manu shadan nga ai ngu ai lam hpe matut na anhte hpe galoi mung bai rai na, myit ndai hpe e dum shangun ai. Karai Kasang a chyeju hpe e matut na anhte hpe shakawn na matu ndai mabyin hku rai na, anhte hpe matut na n-gun jaw nga ai lam hpe e ndai hpe hkam la lu ai re. Hpa majaw nga yang, dai ni Madu Yesu ngu ai ndai hkawhkam wa a majaw sha, dai ni anhte hkye hkrang la ai ngu ai, htani htana asak ngu ai, shi a kasha ngu ai, byin tai lu ai ahkaw ahkang, dai ni anhte lu ai majaw rai nga ai. Dai majaw, Madu Yesu a ndai jahpu manu anhte hpe e jaw ai lam hte seng nna, 1 Petru, daw kaba 1, daw kaji 18 hte 19 kaw e, anhte hpe e tsun da ai lam hpe ndai gaw asan sha rai na mu mada lu ai. Kaning rai nme law, ji wa ni kaw nna hkan dagraw nga ai, nanhte a n se ai arawn alai hta na, hten mat chye ai aja gumhpraw hte nanhte hpe galai hkrang la lu na n rai. Ana n kap ai, ra n rawng ai, Hkristu ngu ai sagu kasha a hpu la ai asai hte sha, galai hkrang la lu na myit dai, ngu na, anhte hpe e, Madu Yesu anhte a matu galaw lai mat wa ai lam hpe ndai kaw mu mada lu ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni yawng hpe Madu Yesu a jahpu manu jaw ai lam gaw, grai rai na, manu dan ai, dai ni anhte shinggyim masha ni grai manu shadan ai, ja gumhpraw ndai hte n re ai, ngu ai lam hpe ndai gaw tsun da ai. Shi a anhte hpe e jahpu manu jaw ai, anhte hpe e shi manu shadan la ai lam gaw, shi a hkumhkrang, shi a asai hte anhte hpe hkye hkrang la ai, shi zawn re na, mara n kap ai, hpring tsup ai, hkrum tsup ai, dinghpring ai, ndai ni yawng hpe e anhte a matu galai la nna, si hkam ai hte dai ni anhte hpe shi a kasha shatai ai, hkawhkam kasha, shi hte rau rai na anhte hpe shat lu sha na matu dai ni manu shadan la ai, galai la ai ngu ai lam hpe, ndai Chyum laika hku rai na, asan sha rai na, mu mada lu ai. Dai ni tsawra ai, anhte kanu kawa ni e, anhte ya dai ni na mabyin masa ni hku rai na, anhte yu ai shaloi, anhte yawng gaw ndai hkawm sa ra ai, anhte ja gumhpraw tam ra ai, anhte a shawng na a matu anhte shakut shaja ai lam ni mahkra hta, anhte myit da ai, ta ting da ai lam ni hpe anhte hkring ra ai. Ndai kaw na anhte bai rai na, anhte gara hku galaw na ngu ai lam ni hpe bai myit da ra ai lam ni law law anhte byin nga ai ahkying aten hta, dai ni ndai mabyin hpe e anhte bai nna myit lu ai shaloi, anhte gaw grai rai na, manu dan ai hku rai na, anhte hpe e Karai Kasang gaw shi a kasha shatai la ai, manu shadan la ai, ndai lam ni hpe anhte myit dum rai na, ya hkrum hkra taw nga ai anhte a ndai mabyin ni kaw na rai timung, anhte matut rai na, manu shadan shadan da ai Karai Kasang a ra sharawng ai hku rai na, anhte, shani shagu a asak hkrung lam, anhte a shawng lam hpe Karai Kasang ra tsaw awng shawng ai hku rai na, dai ni anhte asak hkrung na matu mung, dai ni Karai Kasang anhte hpe manu shadan ai lam hpe matut na bai myit dum na matu, manu dan ai hku rai na, asak hkrung na matu rai nga ai hte maren, dai ni manu jahpu ngu ai lam hta e, dai ni anhte a hkam la ai, hkap la ai kaw madung rai nga ai hte maren, dai ni anhte a ndai manu shadan la ai, anhte hkam la ai hte e, dai ni Karai Kasang ra sharawng ai hku rai na, anhte ndai hpe manu shadan ai asak hkrung na gaw madung rai nga ai hta, anhte shani shagu asak hkrung lam hta e, anhte hpe matu shadan, anhte hpe manu shadan la ai Madu Yesu a ndai shadan ai lam hpe e anhte myit dum let, matut na asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu na Karai Kasang a mungga hpe e ndai ram mi garan kachyan let hpum dim ai hku re. Anhte akyu jawm hkyi la ga. Hpan da Madu, asak Madu Wa Karai Kasang e, hkying ten ladaw shagu, Madu a bau sin lam woi ai makawp maga lanu lahku ai chyeju, anhte hkam la lu ga ai majaw, chyeju dum ga ai law. Dai chyeju hta dai ni na, chyoi pra ban sa laban nhtoi de mung kalang bai dep hkap lu ga ai. Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ga ai law. Nawku Htingnu kaw wu wu di de anhte nawku daw jau hpawng ni n galaw lu rai timung, ndai zawn, ganghkau shiga hku nna, Madu a mungga ni hpe mung anhte jawm madat hkam la lu ai, akyu ara jawm hpyi nem hkam la lu ai, chyeju dum shakawn ga ai. Wa Karai Kasang e, anhte langai hte langai a n hkum n tsup ai ra rawng gawng kya ai shoi hpyit taw let yubak mara ni hpe shawng hpyi nem tawngban ga ai. Madu raw dat yeng seng kau ya nhtawm, anhte hta ra nga ai chyeju nlang hpe jahkum tsup shaman ya rit. Dai ni na chyoi pra ban sa ai laban nhtoi hta mung, Madu hpe ning rai nna anhte rau sha jawm nawku daw jau lu ai hpe mung chyeju dum nga ga ai re. Wa Karai Kasang e, ndai mungkan ting kap ra nga ai zinli, anhte kaw na lawan hkoi san mat u ga, Madu anhte hpe makawp maga mi. Ndai zinli anhte kaw n du n pru n hkrum n hkra u ga mung, Madu anhte hpe lanu lahku chyeju jaw myit, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai. Ning rai nna, Myen mung hta e ya ndai ana tsawmra mi laja lana, byin taw nga ai re. Anhte buga anhte ginra hta ndai n du n pru u ga lam shagu hta Madu bau sin myit. Ning rai nna, tinang a dum nta hta tinang shanu machyu nga let rai timung, hkam jan lu na atsam chyeju anhte hta hkam la lu u ga. Shinggan de n lu pru n lu hkawm ai ja hpaga ni wang lu wang lang anhte n galaw lu rai timung, shani shagu lu na shan na, bu hpun na chyeju Madu anhte hpe jaw ai majaw, chyeju dum ga ai. Matut na mung Madu a makawp maga lanu lahku ai chyeju hta anhte shim lum ngwi pyaw ai hte hkawm sa lu u ga. Madu matut nna lam woi myit, lam madun myit. Ning rai nna, machyi makaw ali awaw ana ahkya law ai lanam zindam ten ladaw anhte tawt lai wa lu saga ai. Ning rai nna, ginhtawng mangai ten de anhte du lu sai hte maren, grau nna ngwipyaw lu na, grau nna kabu gara lu na chyeju anhte hta hkam la lu u ga, shaning tup anhte shakut shaja ai nli nai li gat hkai ai kaw nna, ya dan la, shu la, kabu gara ngwipyaw ai chyeju ni anhte hkam la lu sa na re. Wa Karai Kasang e, ndai ana zinli mung lawan hkoi san mat na grau nna kabu gara ai chyeju anhte hkam la lu u ga, gade n na yang, chyeju dum ladaw, dai hpang Hkrismat ladaw de anhte du na rai sai. Ndai ahkying ten ladaw ni hta, anhte yawng ngwipyaw kabu gara hte Madu a mying ningsang hpung shingkang chyeju ni hpe matut nna, jawm shakawn shagrau lu na ahkaw ahkang chyeju hkam la lu u ga. Ndai ana zinli a majaw, ning re ai Madu a mying ningsang hpung shingkang chyeju ni hpe jawm shakawn shagrau na lam ni anhte hta n dum hprut mat u ga. Madu anhte hpe lam madun myit, Madu anhte hpe makawp maga, lam woi la myit, chyeju jaw ya myit ga. Shani shagu chyeju shakawn let hkawm sa asak hkrung lu na chyeju mung, Madu anhte hpe matut nna shaman ya rit. Shani shagu Madu a yu bau sin makawp maga lanu lahku ai chyeju hta, anhte asak hkrung tawt lai nga lu ai hpe mung, chyeju dum nga ga ai. Matut na mung Madu anhte hpe lam woi myit, lam madun myit, anhte hta ra nga ai chyeju nlang, jahkum tsup shaman ya rit. Anhte buga anhte ginra hta hpyen majan a majaw, hkrit hpa tsin-yam anhte hkrum ai, tinang a buga mare kahtawng ni hpe anhte tawn kau da, hprawng yen hkawm ra ai. Dai ni, ndai ana zinli a majaw anhte hta laja lana re ai lam bai, n du n pru, n hkrup n hkra u ga, Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku na anhte hta ra nga ai chyeju nlang, jahkum tsup shaman ya rit. Hpyen yen hpyen hprawng hku nna anhte nga hkawm ai ladaw mung, ya jahku ning jan sai, shi ning de du wa nga ai. Tinang a nta buga de lawan dik ai hku, shing lum ai hku du wa lu na matu mung, Madu anhte hpe matut nna lam madun myit. Lam shagu hta Madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw ya myit ga, mung wa gaw akyu ara hpyi nem nga ga ai law, Madu shaman ya rit. Madu a makawp maga lanu lahku ai chyeju anhte hta matut nna hkam la lu u ga. Ma ni nkau mi, laika hpaji n sharin mat ai, nta kaw nga ma na nkau mi, tinang a laika ni pyi malap kau hkra rai wa ai ten hta, ndai ma ni langai mi mung grit mat yawm mat ai lam n nga u ga, ma ni langai hte langai hpe mung Madu bau sin makawp maga myit, lanu lahku chyeju jaw myit. Tinang a dum nta hta kanu kawa ni a htep lahti, yu mada sharin shaga lam hpe hkam la let, grau nna chye chyang wa lu mu ga, grau nna kunghpan wa lu mu ga. Anhte kanu kawa ni mung ma ni hpe n lagawn ai sha, atsawm sha, lam madun sharin shaga lu na atsam chyeju Madu anhte hpe jaw ya myit. Lam shagu hta Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku nna, lam madun la myit, chyeju jaw ya myit. Wa Karai Kasang e, anhte buga hpung kata hta asak aprat kaba sai, kaji kawoi ni, machyi makaw hkrum ai ni, aten galu hku nna hkam sha nga ai ni nga ai. Shanhte hta mung ndai zinli ana n du n pru u ga, langai hte langai hpe Madu makawp maga nna, machyi makaw hpe e hkam jan lu na atsam chyeju mung langai hte langai hta hkam la lu mu ga. Sumtsaw sumtsan de du nga ai buga hpung masha ni langai hte langai hpe mung Madu bau sin makawp maga ya rit, Madu lanu lahku chyeju jaw myit. Tinang a nta buga de n du wa lu rai timung, ndai ganghkau shiga hku nna, buga hpung woi ni a akyu hpyi ga, Karai a mungga ni hpe shanhte na la, n-gun lagaw atsam chyeju nnan mung hkam la lu u ga, shanhte myit mang galaw gun hpai nga magam bungli lam magup sha mung, ngwi pyaw ai, kabu gara ai, awng dang ai chyeju ni kahtap na hkam la lu mu ga, langai hte langai hpe Madu madam ra ya myit, langai hte langai hpe Madu makawp maga lanu lahku nna chyeju jaw myit. Ya dai ni na chyoi pra ban sa ai laban ninghtoi hta mung, Madu tsawra ai shayi sha, Sarama Waw Hkyung Ja Awng a n-gup n-gau kaw na anhte Karai a mungga ni hpe jawm madat hkam la lu saga ai, chyeju dum ai, matut nna mung Madu anhte langai hte langai hpe lam woi nna, ndai mungga ni hta anhte manoi manat hkawm sa asak hkrung lu ai kashu kasha ni, ndai mungga ni hta n-gun la nna shawng lam hta e Madu tsawra awng sharawng ai hku hkawm sa lu kashu kasha ni byin tai lu na Madu anhte hpe lam woi myit, lam madun myit. Anhte hta ra nga ai chyeju nlang mung jahkum tsup shaman ya rit. Dai ni na chyoi pra ban sa laban ninghtoi hta Madu hpe rau nawku daw jau nga kashu kasha ni langai hte langai hpe mung Madu matut nna shaman ya myit ga, chyeju jaw ya myit ga. Anhte hpe tsawra ai, tutnawng bau sin lanu lahku chyeju jaw ya n chyin ai dai Madu Yesu a mying ningsang hta chyeju shakawn let akyu hpyi la ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwipyaw du Madu, hkye hkrang la Madu, anhte a sagu rem wa kaba rai nga ai, dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan hpajang tawn da nhtawm, ra n rawng ai chyeju tutnawng hpe jaw ya Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai ai shawang myit kaba hte, chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai lam shagu hta, ngwipyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, Madu tsawra nga kashu kasha ni, anhte langai hte langai ntsa mung, dai ni ndai mungga ni hpe na la akyu hpyi hkam la lu sai hpung masha jinghpaw yawng a ntsa e mung, dai chyeju ni ya kaw nna htani na prat dingsa tutnawng dingren rau anga nga ya shangun malit ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga myit ga law.